Ciao zusammen und herzlich willkommen zu dem Let's Play auf diesem Kanal. Ja, ich mache auch Let's Plays auf diesem Kanal. Wie versprochen ist das jetzt der zweite Teil. Viel Spaß! Läuft gut. Ich hätte dort, wo die Glocke ist, runter können. Ah, deine Tätschen schön. Ich hab's Angst. Nein, es war schlecht, nochmal. Hat es gezählt? Wenn ich weggehe, ist das schlimm. Ich weiß nicht, was schlimm ist. Ah, fuck! Ah, shit. Wiggle, wiggle! Ah. Ich will nur schlimm sein zu. Ah! Wow, das ist der schwierigste Sprung in jedem Spiel. Ich bin gespannt. Der nächste wird wieder härter. Für die Fans. Ich warte, ich höre dich schon schreien. Ich sterbe nie, weil ich viel besser bin. Ich höre dich schreien, hörst du das? Hörst du die Zukunft? Jetzt kannst du jetzt den anderen schreien, den ich da einblenden Ah, ich freue mich. Nein, ich freue mich schon, wenn ich deine Beine darf rasieren. Kann. Rasieren nicht. Wachsen. Es ist viel schlimmer. Rasieren wäre irgendwie ein bisschen komisch. Stell dir mal vor, ich gebe mir Beine rasieren. Alles klar! Hier ein Bild. Ja, aber nicht, oder? Mama, gib mir alles Mühe, sonst stellen wir eine Sache. Also bei 20 stelle ich eins nach und lade es auf Insta und Twitter. Kannst du bringen, aber du musst da laufen, ich. Du musst gumpen. Ja, ich wollte zuerst mal schön herstehen. Echt darfst du. Wer? Nein. Das ist ja mein Fehler. Ich bin gestorben. Ja, ein Speedrun haben wir. Wir haben schon 15 Minuten. Jetzt darf ich auch mal ein Touch, oder? Ah! 3. Ah! Nicht so Touch. Ein roter Kopf, man sieht es nicht. Rasch! Rasch! Digga, was? Ah, shit. Das ist ein Scheiß. Ja, ich bin drin. Ich kann mit dir auch nicht so gut wegen deiner scheiß Riesenkopf. Ja, fuck! Der hat nur geklebt, doch, es macht Spaß. Ja. Ich war dumm gewesen, hä? Konzentration. Ja, scheiß auf Konzentration, Rush. Jetzt will die scheiß Kamera zu hacken und bück dich. Oh! Wieder auf, wieder auf. Come on, come on, everybody. Everybody, go for fighting! Ah! Unsere Jacke ist mittlerweile hure rot. Kokuna! Das macht so viel Spaß! Spaß, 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 Spaß! Ha! Kann ich drauf? Wir haben es fast geschafft. Ah! Mann, ist das schlecht gewesen. Mann, ist das schlecht gewesen. Mann, ist das schlecht gewesen. LOL, first try! First try, GG! Ah, schon wieder. Easy! Jetzt so, Finale. Oh. Ja, okay. Ich geschafft. Jetzt Level first try. Danke vielmals. Überall an. Danke vielmals fürs Zuschauen. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt doch einen Daumen gegen oben da, lasst ein Abo da. Kommentiert, unbedingt kommentieren, welcher von uns der Wässer. Wässer, wegen meinen Haaren ist, glaube ich, etwas gewesen. Ja, aber ja, Kommentiert wegen ihr den etwas? Haar. Er hat schwarze Haare, ganz Nein, klar. dunkelbraun. Und es ist ja so, eben, wer ist cooler von uns? Und noch schreiben und Das immer in den Kommentaren. Abonniert meinen Kanal, wenn es nötig. Und vergesst nie, Wichtig ist, Teamwork kommen ihr weiter im Leben. Ohne Teamwork geht fast nichts. Ah, wir müssen noch tanzen. I did it again. I played with your heart. Got lost in the game. Oh, baby, baby. Oops, you think I'm in love? That I'm sent from above. I'm not that innocent. You see, my problem is this. So Spaß. Ganz ehrlich. Super Dash!